Haleluya. Jadi saya ingin teruskan siri firman Tuhan ya, yang diambil daripada buku Mazmur 84 ya. Mazmur 84 ayat 1 hingga 4. Tapi kita akan baca beberapa ayat ya. Sedikit ayat ya. Boleh kita berdiri, kita akan baca 2 ayat saja. Sebab mungkin dalam bahasa Indonesia ini penterjemahan baru dia banyak gabungkan perkataan itu dengan perkataan itu. Dalam Indonesia ada 4 ayat. Di dalam Indonesia macam ada 2 ayat saja. Okay. Jadi kita ingin membaca daripada ayat yang pertama sehingga ayat yang kedua. Okay. Yang pertama, untuk pemimpin biduan menurut lagu Gitin Mazmur Bani Korah, betapa senang tempat kediamanmu ya Tuhan semesta alam. Jiwaku hancur karena merindukan pelantaran Tuhan. Hatiku dan kakiku bersorak-sorai kepada Allah yang hidup. Amin. Haleluya. Mari kita berdoa. Haleluya. Tuhan, hati kami bersorak-sorai kepada Engkau Allah yang hidup di tengah-tengah kami Tuhan. Pada tahun 2025 ini Tuhan, Engkau Allah yang hidup di setiap kami Tuhan. Oleh itu kami ingin berseru, ingin memuji dan menyembah Engkau dengan segenap hati kami Tuhan. Kami berdoa persiapkan hati jiwa roh kami Bapa untuk menerima firman Engkau Bapa, untuk kami melangkah tahun 2025 ini Tuhan dengan kekuatan Engkau, dengan pimpinan Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa pada pagi ini, diserahkan semua ini Tuhan dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus dengan berdoa. Amin. Haleluya. Selamat pagi, apa kabar semua? Haleluya. Ada yang pertama kali datang tahun baru, tentu dia dari baru juga datang sini. Ada? Di sebelah sini ada? Ada? Sini ada? Ada? Jadi semua tahun baru. Kita kata selamat tahun baru pada masalah ada. Selamat tahun baru. Minggu yang baru. Haleluya. Jadi tahun ini adalah tahun untuk saya masuk sini 40. Siri 50 juga kan. Haleluya. Jadi tahun lepas masih siri 40. Tahun ini siri 50. Jadi ada 10 tahun lagi untuk berkhidmat untuk kerajaan. Lepas itu berkhidmat untuk komuniti. Memang sudah mula kan, dan tidak akan berhenti. Amin. Apabila kita berkhidmat untuk rakyat, jadi YB. Ya kami panggil itu setelah yang besar itu memanggil dia YB yang besar, bukan yang berubah, yang besar. Jadi tahun lepas ada 7 orang YB yang besar. Tahun ini mungkin tambah 4 lagi. Dari sekolah kami memang keluar YB. Semua cikgu-cikgu veteran semua. Jadi saudara, di dalam Tuhan kita tidak ada YB ya, tidak ada yang besar. Kita bersama apabila kita dah bersama dengan Tuhan. Amin. Haleluya. Apabila kita sudah jumpa Tuhan. Saudara, firman Tuhan yang kita ambil tadi adalah daripada tajuknya adalah dari sini kebahan rumah Tuhan. Untuk minggu depan, minggu seterusnya kita akan belajar tentang kobahan rumah Tuhan. Tajuk ini kerinduan pada rumah Tuhan. Mazmur 84 ayat 1 hingga 4. Jalan siri untuk tahun ini sendiri tentang rumah Tuhan, kerinduan pada rumah Tuhan. Jadi kita lihat kerinduan pada rumah Tuhan ini mengapa? Seterusnya. Dari ayat ini diambil daripada firman Tuhan ini. Boleh lihat pada firman Tuhan depan itu. Depan itu. Ini kan. Untuk mimpin biduan menurut lagu Gitin. Kita belajar latar belakang sedikit. Mazmur Bani Korah. Gitin itu adalah alat
canggih. Itu boleh Google sekarang boleh. Dan Bani Korah ini dari segi latar belakangnya adalah mereka ni lah yang memberontak terhadap Musa dan Imam Harun. Tapi mereka masih lagi menulis Mazmur kan. Ini siapa yang menulis ni? Bani Korah ni, anak-anak dia. Korah, isteri dia, Datan, Abiram sudah ditelan oleh tanah, dan semua sesi rumah dan harta miliknya telah ditelan oleh bumi. Kamu lihat dalam bilangan ayat 16, bilangan 16, maka lihat kejadian bagaimana Korah, istrinya, Abiram, Datan dan Abiram ni memberontak terhadap Musa. Oleh itu Tuhan membalas balik mereka dengan menelan, dengan bumi itu menelan mereka dengan semua harta milik mereka. Tetapi dalam bilangan 26, anak-anaknya yang tidak menyembah bapa dia terselamat. Dalam bilangan 26, anak-anak selamat. Jadi anak-anak ini lah yang menjadi penulis Mazmur dan juga penjaga pintu gerbang Yerusalem. Jadi saudara, keputusan untuk lebih taat kepada Tuhan lebih daripada taat kepada manusia membuatkan mereka selamat. Jadi saudara, keputusan kita sangat penting. Katakan saudara, keputusan dalam hidup kita sangat penting. So tahun ini 2025 mungkin ramai yang membuat keputusan nak keluar daripada kucing, keputusan untuk menetap di kucing, ataupun cari kerja di luar daripada kucing, ataupun nak ke sana ke sini. Banyak ada keputusan yang perlu kita buat. Saudara, kita perlu bersandar pada Tuhan. Amen. Apa yang saya kongsikan pada hari ini, saya kongsikan supaya kita menyerahkan pimpinan Tuhan. Amin. Bukan buat keputusan sendiri, bukan mengandalkan diri seperti fungsi kita, tapi mengandalkan Tuhan. Amin. Karena seperti anak-anak Korah ini yang mengandalkan Tuhan, yang taat pada Tuhan, dia selamat. Tapi malamnya lah mereka dah melihat strategi yang menimpa ibu bapa mereka, dan yang lain bersama apabila mereka ini memberontak kepada pemimpin Tuhan. Jadi itu kesannya. Oleh itu keputusan kita sangat penting. Dan pada hari ini keputusan untuk rindu akan rumah Tuhan ini menjadi satu yang saya ingin galakkan, saya ingin dorong kita pada hari ini. Kerinduan akan rumah Tuhan harus menjadi keutamaan kita. Amin. Kita boleh merindu banyak perkara. Saya masih merindu apa saya rindu? Saya rindu adik saya dulu Roni namanya. Dia lupa kaki dia kotor. Cuma ada boleh hilang ke kampung itu tak boleh balik. Betul, ada seorang ini 7 jam namanya. Itu sama ada warna hitam tinggi. 7 jam beruang. Betul, seperti saya kongsi dulu, nak langkah kereta mati. Jadi rindu juga anjing-anjing ini apabila balik kampung. Jadi kita boleh rindu macam-macam perkara, kan? Kamu rindu dengan kucing kamu rindu dengan rumah kamu, rindu dengan kereta, rindu dengan handphone kamu, rindu dengan bantal busuk, kan? Tapi saya ingin dorong kita untuk rindu akan rumah Tuhan. Amin. Inilah kerinduan anak-anak Bani Korah ini. Rindu akan rumah Tuhan. Mengapa? Nanti saya beritahu mengapa. Jadi kita ada banyak kerinduan, kita ada banyak seperti saya kata azam tahun 2025. Ada yang berazam untuk kurangkan berat badan, dia pergi jogging ke, dia nak pergi gym ke, dia nak naik basikal ke, dari 10 km, 5 km, 200 km. Ada yang nak 1 jam di gym, 2 jam, setengah jam. Ada yang nak berbasikal dari 30 km, 50 km.
Jadi banyak azam baru ni. Ada yang nak kurangkan gula, kurangkan kolesterol. Jadi dia tak mau minum kopi dengan gula. Jadi nanti kita mungkin amalkan pero jangan letak gula. Ataupun gula separuh sudu saja. Supaya tahun ini 2025 kita lebih sehat. Okey. Jadi kalau goreng-goreng nasi goreng tu, supaya selalu masak nasi goreng jangan letak minyak banyak. Letak sikit saja. Jangan sampai hangus dah. Kalau ada kurang minyak hangus lah. Letak minyak yang sedikit dan nak lebih sehat. Jadi antara yang berasal untuk lebih sehat, lebih cergas, tidak minum air sejuk, kurangkan nasi. Ini asam. Tapi saya ingin dorong semula, marilah kita berazam untuk mencintai rumah Tuhan. Amin. Haleluya. Nanti saya beritahu mengapa. Karena kita bermula dari Tuhan dan kepada Tuhan juga kita akan pergi. Amin. Seperti yang penusi kita kata, jangan dah start khotbah. Kita datang dengan kosong dari Tuhan dan kita akan balik semula kepada Tuhan kosong juga. Kita takkan dapat bawa rumah, kereta, handphone, dan dapat. Tapi kita akan balik kosong juga kepada Tuhan. Apa yang kita dapat bawa adalah roh, hati kita, iman kita. Amin. Dan kan Tuhan akan tanya, di mana iman kita? Apa yang kita buat dalam hidup kita? Jadi saudara, milikilah kerinduan akan rumah Tuhan. Pada tahun lepas ini tentang penyakit, tentang sakit. Saya pun sakit juga. Pada tahun lepas sakit saya kemuncak pada bulan November dan Desember. Apabila seminggu flu, dan seminggu demam, dan itu akan 2 minggu batuk. Wah, penyakit berpanjangan. Biasanya saya sakit, batuk, demam, kira 3 hari siapa selesai. Tapi tahun lepas dia berpanjangan. Jadi saya bersyukur pada Tuhan, akhirnya semua berjalan. Karena seperti dalam firman Tuhan 2 Korintus 12 ayat 10, pastor mengajar kita ini 2 Korintus 12 ayat 10, di dalam kelemahan kita kuasa Tuhan sempurna. Dalam sakit kita benar kuasa Tuhan itu sempurna. Kalau kita sehat, mana kita pikir tentang Tuhan. Waktu kita tentang sehat walafiat, kadang kita lupa tentang Tuhan. Bukan, tapi waktu kita sakit kita doa, baru kita ingat Tuhan. Dan saya bersyukur Tuhan dapat sembuhkan juga lah, walaupun jangka masa panjang. Dan pada waktu ada sekali itu dinner saya tak dapat turun. Lalu hari berikutnya adalah baptisan, dan lepas itu ada caroling di 5 buah rumah. Saya berdoa, malam itu saya masih ada suara untuk membaptis, mengajar baptisan dan juga caroling untuk 5 buah rumah. Dan saya puji, saya tolak diri saya untuk pergi. Dan bersyukur karena kuasa Tuhan itu sempurna. Amin. Waktu kita dalam kelemahan kita berikan diri kita untuk pekerjaan Tuhan. Amin. Jadi kalau pernah lihat kuasa Tuhan itu sempurna, perfect, terberi dari diri kita dengan pelayanan, dengan pekerjaan Tuhan ini. Amin. Walaupun dalam kelemahan kita, kecuali kita tak mampu akan kader. Kami merangkap saja. Boleh buat jangan minta pengganti lah. Tapi kalau masih dapat angkat dan teruskan juga. Dan kita biasa berjaga-jaga pada emas minta berdoa. Ibaratkan seperti kita. Amin. Karena kita akan merasa kuasa Tuhan itu sempurna. Amin. Haleluya. Selepas Christmas dan batuk teruk. Macam ada orang cerah sudah dia pedih, dia bukan, dan batuk dia bukan batuk kata, dia batuk pedih, dia macam luka. Jadi itulah batuk dia. Sebelum Christmas, jadi oleh itu waktu Christmas makan sedikit-sedikit. Orang makan kuah, saya makan sebulan saja untuk menghilangkan bau dia. Ini dia. Orang makan ini, makan itu, saya minum sedikit saja. Itu pun air teh bunga kan. Saya minum teh bunga.
mengaku tadi bunga dari waktu di rumah saudara Betty, rumah saudara Kastel, jauh-jauh nampak kau ini. Dan memang tak minum yang bergas dan seterusnya, tapi masih lagi sakit, dia luka. Tapi seperti dalam firman Tuhan kata, kuasa Tuhan itu sempurna. Dalam kelemahan kita itu, kuasa Tuhan itu sempurna apabila kita beri diri kita. Pada Isnin itu saya terima keputusan, bukan X-ray. Keputusan pelayanan hari Minggu jatuh kepada si Kucah. Masih mantap, masih ketemu ada luka-luka lagi selesai lehernya. Walaupun saya terdengar bukan, saya pun aku di Tuhan. Sebab saya lalu batuk hari Minggu itu saya akan pergi pada batuk semuanya akan balik sebelah. Jadi saya tidak mintakan diri atau teruskan dia. Amin. Dan puji Tuhan pada hari Rabu hari Kamis kesembuhan yang berlaku setiap hari. Amin. Kita tepuk tangan pada Tuhan. Dalam kelemahan kita, kuasa Tuhan sempurna. Amin. Jadi ini akan jadi azam kita. Ini jadi kerinduan kita. Saudara, untuk kerana lebih serius, untuk tahun ini kita buat benda yang terbaik. Seperti kursi kita kata ya. Kalau kau yang berjudi, jangan berjudi lagi online. Kalau yang isap rokok, jangan isap rokok lagi. Azam. Kalau yang minum arak, alkohol, kurangkan untuk menjaga sekali. Kalau yang terlalu main game, kurangkan. Kita tak boleh game. Kurangkan supaya banyak masa untuk baca firman Tuhan, mendengar kesaksian yang baik dalam handphone kita. Jadi perkara yang terbaik kita kurangkan dan kita tambah satu yang lebih baik. Amin. Kita menabung. Sekarang banyak aplikasi untuk kita simpan duit. Dia tak guna ampau secara digital, kan? Dia boleh share 10 ringgit pada Global Pay. Wah, Soropay boleh tambah sini guna transfer. Wah, jadi sekarang ada model teknologi. Dia boleh menggunakan kertas ampau, dia kan bisa transfer dia sebagai ampau dia. Dan Maybank kan sudah ada ampau dia kan. Apa lagi? Public bank dia ada ampau dia untuk share duit paket ke pada yang lain itu melalui online kan. Touch and go. Wah, tu dan tak pakai kertas apa tu ampau lagi. Jadi itu teknologi yang baru sekarang. Jadi kita guna itu untuk memberkati. Tambah lagi tahun ini kita tidak makan luar, kita banyak makan di rumah. Kita tambah lagi tahun ini supaya kita melawat lebih ramai lagi kawan-kawan kita, melawat ramai kawan-kawan college, kawan-kawan sekolah kita, uncle, auntie, lawan lebih kerap lagi ibu bapa kita di kampung. Amin. Melalui misi, mission. Jadi itu yang kita ingin buat tahun ini. Amin. Jadi mari kita lakukan bersama dengan pimpinan Tuhan. Haleluya. Kita percaya apabila kita serahkan diri kita lebih banyak lagi program-program rumah Tuhan, program-program gereja, Tuhan akan menjadikan tahun kita ini, akan mahkotakan hidup kita ini, tahun kita ini dengan kebaikan. Amin. Dalam Mazmur 65 ayat 12. Mazmur 65 kata di sini ya, pertama. Mazmur 65 ayat 12. Jadi Tuhan akan mahkotakan tahun kita ini dengan kebaikannya. Amin. Walaupun ada orang lain bilang kita percaya tahun ini tahun ular, kan? Tapi kita percaya kebaikan Tuhan akan menaungi tahun kita. Seperti dalam buku Mazmur 65 ayat 12. Ada bilang kita, ada setelah kita mungkin percaya Zodek contoh, tapi kita ingin percaya pada Tuhan Yesus. Amin. Tahu tak? Kita ingin percaya pada Yesus. Ini adalah tahun Yesus. Amin. Bahwa Tuhan akan mahkotakan kita dengan tahun kebaikan Dia. Haleluya. Jadi saudara, itu mengapa kita perlu letakkan kerinduan kepada firman Tuhan, firman Tuhan seterusnya. Matius 6:3 ini harus jadi ketambahan kita. Carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan ditambahkan kepada kita.
apabila kita letakkan kerinduan kita pada rumah Tuhan, yang lain itu akan ditambahkan pada kita. So jangan khawatir apa mau makan, mau minum, apa mau pakai. Dalam firman Tuhan itu jelas burung yang tidak bekerja dan banyak ilustrasi, tapi diberi juga Tuhan makan. Dan ada pakaian yang paling cantik itu Nabi Salomo diberikan, walaupun dia tidak perlu bekerja dan sana sini, tapi Tuhan berikan. So yang penting katakan masalah carilah kerajaan Allah dan kebenarannya. So apabila kita cari rumah Tuhan dan kebenarannya, kita akan lihat perkara-perkara yang menyebabkan kita khawatir di pakaian, makanan, minuman. Tuhan akan tambahkan. So jangan khawatir. Mungkin tahun ini seperti dalam ayat 3:4, jangan kamu khawatir hari esok, karena hari esok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Kesusahan 2024 biarlah 2024. So ini tahun 2025 ada kesusahannya sendiri. Mari kita mohon pimpinan Tuhan. Amin. So yang lepas itu terlepas buka buku baru, kita teruskan hidup kita dengan lebih pimpinan Tuhan. Amin. Haleluya. Jadi saudara, oleh itu kita ingin percaya kesusahan itu ada kesusahannya sendiri, tapi kita tahu tahun yang akan datang, tahun ini, tahun baru ini kita percaya dengan pimpinan Tuhan. Haleluya. Kalau kita terlalu khawatir, boleh membuatkan kita stres, tidak dapat bergerak dalam hidup kita. Kalau tidak terlalu khawatir, mungkin banyak orang khawatir tentang ekonomi, pendapatan keluarga, seperti Bapak Elo berpikir tentang anak-anak ada sekolah tahun ini. Semua ada sekolah, ada anak-anak semua sekolah, semua ada perlukan belajar. Dan mungkin yang muda ini fikir tentang exam juga. Tahun ini kalau SPM dia macam tahun yang pendek, jadi bukan tahun lepas. Kalau lepas panjang sampai hari ini pun masih panjang. Baru lepas satu paper kan, besok adalah English, itu SPM. Tapi tahun ini 2005 dia pendek. Jadi jangan buat masalah. Yang calon SPM tahun ini 2025 ini jangan buat masalah. Jadi ini tahun yang pendek untuk kamu belajar. Jadi menggunakan setiap masalah. Jadi ada yang berpikir tentang kawan, ada yang berpikir tentang banyak perkara yang ada dalam Tuhan. Tapi seperti saya kata, kita percaya pada Tuhan. Jangan khawatir. Ada yang khawatir tempat yang selamat, tidak ada yang selamat. Kapal terbang yang seperti kursi kita kata Jeju. Jangan letak nama Jeju ke Jeju, nama bayi yang lahir kan letak nama biar nama dia selamat. Selamat boleh. Selamat baik. Manuel, bagus nama ini Manuel. Jangan letak nama Jeju. Jeju adalah kapal terbang yang terhempas 179 yang meninggal dan 2 selamat. 2 selamat ada selamat. Bisa selamat. Saya tahu update sekarang. Masih selamat kan? 2 kru dia selamat. Dan kejadian ini berlaku karena sekumpulan burung masuk dalam enjin dan menyebabkan enjin itu tidak berfungsi. Walaupun mereka sudah ambil langkah sebelum itu ada eject cane burung dan langkah-langkah keselamatan, protokol keselamatan, tetapi terjadi juga. Dan dalam banyak cerita 179 orang itu ada yang paling tua, ada yang paling muda, ada banyak cerita di sana. Jadi menjadikan tempat tidak selamat. Dan kejadian ini kejadian sebelum tahun baru dan boleh membuat kita khawatir, takut, kan? Dan kami sendiri pun masa sambut tahun baru 1 bulan pagi itu kami di rumah keluarga di Semunjan, kami gotong royong untuk ngumpul barang dan buat rumah. Ini ada buat rumah di rumah panjang baru Simpang Semunjan. Jadi pagi itu pukul 7:30 melihat bomba lalu, betul kereta polis lalu.
Tadi kami bertanya-tanya apa terjadi. Jadi waktu balik semula tidak ada gula. Jadi memang akan ada berita buruk tu. Tentu tengok dalam Sarawak Edition kata 4-wheel dipandu oleh seorang perempuan di Sungai Kurak. Tengok Sungai Kurak, Sabah Kewin, Sungai Kurak berumur 35. Jadi Joseph Presiden masuk dalam parit yang berair dan masker dan sebagainya. Itulah ceritanya. Kita tahu siapa lah. Tapi takziah untuk keluarga itu untuk hari pertama tahun 2025 itu. Jadi kan semua tempat ini tidak selamat. Tempat yang selamat adalah pelantaran Tuhan. Amin. Tempat yang selamat adalah rumah Tuhan. Kalau diruntuh pun kita ada selamat dekat dengan Tuhan. Jadi inilah yang dikatakan oleh anak-anak Bani Korah ini. Jaga tempat yang lebih selamat. 1000 hari di Semunyan ke, 1000 hari di Betongnya, 1000 hari di Lunduk ke, di Danu, takkan sama 1 hari di rumah Tuhan. Amin. Haleluya. Boleh pancong pergi Samtubong, boleh pergi ke Jeju, itu tempat ke? Pada Jeju ke Korea 1000 hari kita katakan sama dengan 1 hari di rumah Tuhan. Ini yang bisa dikatakan. Ini yang bisa didorong kita untuk tahun 2025 ini. Takkan sama apabila kita berada di rumah Tuhan. Haleluya. Jadi karena anak-anak Bani Korah ini telah menyaksikan terjadi pada ibu bapa mereka ditelan oleh bumi, tanah, dan tidak ada tempat yang selamat di dunia, melainkan di rumah Tuhan. Dan seperti firman Tuhan jelas juga, kali dulu kerajaannya kebenarannya, maka yang lain itu akan ditambahkan. Amen. Haleluya. Oleh itu pilihlah untuk berada di dalam gereja, berada dalam persekutuan LG. Amen. Katakan tersebut sebagai LG. Bukan LG nama elektrik tu. LG adalah live group. Ingatkan live group untuk tahun ini, esok lusa live group live group. Katakan live group. Di sanalah kita berada dalam pelantaran Tuhan. Karena di dalam pelantaran Tuhan ini, di dalam rumah Tuhan kita dapat dengar berdoa, kita akan dibangunkan. Orang menyembah Tuhan, kita akan dibangunkan. Walaupun kamu tak suka menyembah Tuhan, kamu tak suka berdoa, kamu tak suka dengan firman Tuhan, tapi apabila di sini berkursi sendiri dan khotbah pagi ini. Jadi hati kita, roh kita akan berkhotbah. Amin. Kita datang dengan berat hati ke gereja. Dan pagi ini saya percaya apabila kita dah dengar firman Tuhan, kita dengar orang berdoa, hati kita akan lebih ringan. Amin. Apabila keluar dari gereja nanti dan bersedia untuk menghadapi tahun 2025 ini dengan kemenangan dan sukacita Tuhan. Amin. Dan itulah yang diperlukan oleh semua kita pada hari ini. Haleluya. Kalau kita berdoa, kita minta duit banyak. Jadi semua itu hanya sementara. Tapi kalau kita minta pimpinan Tuhan, itulah selamanya. Amen. Betul Salomo kalau dia mohon doa, dia tak minta duit kan? Dia minta apa? Hikmat. Haleluya. Jadi saudara, yang kedua, dan kerinduan bersabab dalam rumah Tuhan. Kan? Dan bagaimana kerinduan itu? Kerinduan ini kerinduan yang mendalam. Saya ambil contoh adalah kerinduan Sirusa yang merindukan sungai yang berair. Demikianlah jiwaku rindukan Engkau ya Allah. Jiwaku haus pada Allah yang hidup. Bilakah aku boleh datang melihat Allah? Mazmur 42 ayat 1 juga ditulis oleh Bani Korah. Mazmur 42 ayat 1 ini juga ditulis oleh Bani Korah. Anak-anak Korah yang selamat daripada terjadi, dan dia kata Sirusa rindukan sungai berair, demikianlah jiwaku rindukan Engkau Allah. Jadi saudara, kerinduan yang ada pada usaha ini adalah kerinduan yang senantiasa. Dia bukan kerinduan yang seperti unta. Tahu tak unta?
Unta tembak. Unta dia kehausan kerinduan pada air ni kurang sikit. Dia boleh jalan jauh tanpa air, ke gunung, ke padang pasir. Tapi rusa tidak. Dia sentiasa haus, secara jalan dia akan buka. Tapi apabila dia pergi ke sungai, dia akan terdedah pada risiko. Ada buaya. Kalau kita Sarawak pergi dan ada buaya, kalau ibarat kata si jago, jago buaya pagi. Jadi rusa kalau dia pergi sungai dia akan terdedah pada bahaya. Di laman terdedah pada bahaya. Oleh itu sebenarnya dia boleh ambil minum air juga. Di lompat-lompat air daun, berbeda daun tu ada airnya, jadi dia boleh minum itu. Jadi ini kerinduan yang harus ada dalam jemaat Tuhan tahun ini. Kerinduan ke rumah Tuhan, kerinduan pada LG, kerinduan untuk persekutuan. Dalam LG kami ini Hebron, kalau lama kami tahu LG, Mak Rosita katanya, Mak tak buat sembahyang terbang kami. Kalau di Semerahan ditanya ke Mak Beka bertanya kan, bila kita datang ke rumah di Semerahan lalu lagi ada seorang Mak Lipai bertanya, bila kita mau pergi rumah kami di Satok. Jadi inilah notifikasi kami bahwa kami perlu pergi ke sana. Ya, lama dah terbuat. Jadi ini kerinduan dalam persekutuan kita, LG kita. Amin. Jadi ini harus ada dalam anggota-anggota LG kita, kehausan untuk persekutuan seperti ini. Anak buah saya sendiri bertanya, ini Ansi, bila lagi camp di situ? Siapa nak jawab? Saya nak jawab. Mana yang pastor? Mana yang kerana bina? Bila lagi nak camp di situ? Wah, ini kerinduan. Amin. Bila lagi nak caroling? Ada. Bila nak lagi baptisan air? Ada tanya. Itu kerinduan. Kerinduan yang sentiasa. Harus ada pada kita setiap tahun ini, kerinduan seperti ini. Amin. Jadi inilah seperti kita jiwa yang hancur dengan kerinduan seperti ini. So yang ketiga, adalah kerinduan seluruh hidup. Kalau lihat, hatiku dan dagingku bersorak-sorai pada Allah yang hidup. Hatiku dan dagingku bergabung, bergabung menunjukkan keseluruhannya. Jadi saya rujuk pada firman Tuhan, Roma 12. Ini pun selalu disebut apabila tahun baru ini. Saudara-saudara, kami jumrohan Allah kemendesahan kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu, keseluruhan tubuhmu bagi persembahan yang hidup dan kudus yang berkenan pada Allah. Itulah ibadahmu yang sejati. Amin. So tahun ini kalau kita buat ketetapan, kita dapat datang setiap minggu, kita datang ini 2 minggu sekali ke dalam LG ataupun hari Minggu. Kalau setiap minggu lebih bagus. So kita buat ketetapan. Mau tak mau kalau kita bekerja busy dan sebagainya, kita buat ketetapan at least 2 minggu sekali, at least 3 minggu sekali, at least sebulan sekali. Mesti datang ke LG ataupun live group. Jadi kalau tak dapat kita datang, kita harus pastikan hidup kita adalah hidup yang kudus, berkenan dan hidup pada Allah. Bukan saja LG dan hari Minggu, tetapi di tempat kita bekerja, di tempat kita bersekolah, kolej kita harus jadi saksi yang hidup, yang kudus, yang berkenan pada Allah. Dan itulah ibadah kita yang sejati. Amin. Kita nak serahkan ibadah kita tahun 2025 ini adalah ibadah yang sejati. Macam lagu sejati, itu yang kau ucapkan di dalam rumah Tuhan, bukan pohon, di rumah Tuhan. Jadi sejati, itulah ibadah kita yang sejati. Tak tahu, tak main kalau betul. Cara saya. Dan ayat yang kedua, dia kata, janganlah kamu jadi serupa dengan dunia ini, tapi berubahlah oleh timbangan budimu, sehingga kamu dapat bezakan mana kehendak Allah, apa yang baik, apa yang berkenan pada Allah, apa yang sempurna. So jangan jadi serupa dengan dunia ini. Dunia ini tengah hanyut, dunia ini tengah lengkap dengan
Ya, ada anak-anak kecil yang tak dapat tidur. Dia dia tidur pun dia tergigau, itu dia tak tahu. Dunia, jangan lupa dengan dunia ini. Amin. Dunia ini dia lihat sawit, wah sudah menjangkau 1,000. Wah, dan saya nak tanda tangan minggu lah. Saya nak bertanam sawit sekarang. Jadi berebut nak pergi kampung tanam sawit. Wah, harga sawit dah naik. Sudah 1,000 sudah setan dah. Dijangka naik lagi untuk hari minggu saya beli sawit. Dan beli banyak sawit, dia tanam sawit. Ini dunia. Tapi Tuhan jangan jadi serupa. Dan bukan halang kita untuk jangan tanam sawit, tanam sawit. Tetapi kita juga beri masa untuk Tuhan. Amen. Jadi ada yang tanam musangking, ada yang tanam terong iban. Jadi kita gunakan semua masa yang kita ada berebut-rebut. Seperti dunia ini berebut cari duit, menampung pendapatan. Jadi itu dah keperluan. Kita tak boleh samakan mereka, tapi itulah keperluan. Tapi kita jangan leka, jangan seperti Tuhan kata, jangan serupa dengan apa yang di dunia ini. Tapi kita berubah, kita berubah. Seperti Tuhan kata, berubah dalam pembaruan fikiran kita. Waktu cuti, okeylah kita tanam sawit. Kalau ada cuti seminggu, 2 minggu, alhamdulillah tanam sawit, jagalah tanam-tanam anda. Sebelum tanam-tanam anda diambil orang. Jadi bagus kita tanam, jaga, pelihara, dan kita bangunkan. Tapi karena kita telah diperbaharui dalam fikiran hati kita, jadi tanyalah Tuhan, amen, dalam setiap rancangan kita. Itu pembaruan. Selidiki firman Tuhan. Apabila kita buat rancangan, buat keputusan, buat apapun perkara yang kita harus buat, 10 tahun kita datang kita tak untuk berjalan celeng ada, besok dapat salah. Kalau saya mungkin company mungkin 8 tahun saja kan. Kalau dulu 5 tahun dah macam. Jadi apakah rancangan, apakah rencana semua itu saudara kita perlu diperbaharui dalam Tuhan. Kita perlu bersandar pada Tuhan sehingga kita tahu firman kata beza mana kehendak Allah. Apa yang baik, apa yang berkenan pada Allah dan sempurna. Kalau kita terlalu ikut dunia ini, betul tidur. Bukan dong, berkata. Tapi ini lagu baru. Ini kata lagu ni satu hal yang aku berikan. Berdiam dalam iman. Tukar lagu. Enak betul. Jadi kita diperbaharui. Mungkin kita dapat halang anak-anak remaja ni dengan lagu itu, tetapi kita boleh ubah suasana rumah, suasana tempat kita tinggal, suasana kereta dengan lagu rohani. Apabila anak-anak berada dalam kereta, jadi itu pembaharuan sehingga kita dapat kenal apa yang baik, apa yang berkenan, apa yang sempurna di depan Tuhan kita. Haleluya. Haleluya. Kalau kita perlu berdoa, kita berdoa. Kalau perlu berpuasa, berpuasa. Untuk minggu ini, untuk minggu akan datang, bulan ini, kerana berpuasa, dari wajah Tuhan. Dalam 2 Tawarik 7 ayat 14. 2 Tawarik 7 ayat 14 ini ayat yang betul-betul dengar. Umatku yang disebut atas namaku sanggup untuk rendahkan diri dan berdoa, mencari wajahku. Dari Tuhan, dari surga akan dengar doa kita. Tuhan akan pulihkan kita. Amin. Jadi saudara, kalau perlu berdoa, perlu berpuasa, kita perlu berdoa dan puasa untuk pelajaran kamu yang college, untuk keputusan kehidupan kamu. Kamu perlu buat keputusan untuk kamu nak bekerja di Kuching, nak bekerja di sibuk di UK, kamu perlu bersandar pada Tuhan. 2 Tawarik 7 ayat 14 jelas kata, jika umatku sanggup untuk merendahkan diri dan berdoa, Tuhan akan dengar. Amin. Tuhan akan dengar.
apa yang kita mau, dan Tuhan akan campur tangan. Haleluya. So yang keempat, kerinduan berdoa pada Allah yang hidup, bersorak-sorai pada Allah yang hidup. Dalam Amsal 16 ayat 3, Amsal 16 ayat 3, serahkanlah perbuatanmu pada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Serahkan perancangan pada perancangan sawit, perancangan perusahaan ataupun perancangan tuition untuk anak-anak kamu, perancangan untuk memilih rumah sewa yang baru, perancangan membeli rumah baru, ada? Handphone baru, dan tambah anjing baru, ada? Ini serah pada Tuhan. Amin. Karena dulu ada seorang saudara, dia anak dia hendak sangat anjing ini, so dia beli online. Lepas tu dia kata anjing itu terkadang sampai airport perlu bayar lebih sikit untuk lepas dari immigration ataupun sekatan kesihatan binatang. Betul. Dan jadi dia terfikir bukan nabi dulu semua dan berakumi. Akhirnya dia rasa tertipu dan akhirnya scammer. Jadi saudara, sebelum buat keputusan pelaburan kita pun, bisnes kita serah pada Tuhan. Amen. Kita rancang baik-baik, tapi kita ingin bersandar pada Tuhan. Okay? Dalam Amsal 16 ayat 9, Amsal 16 ayat 9 tambah, mungkin tidak ada tulis ini. Amsal 16 ayat 9, hati manusia berfikirkan jalan, tapi Tuhanlah yang menentukan arah langkah. Jadi hati manusia berfikir banyak perkara, tapi akhirnya Tuhanlah yang menentukan arah. Betul kan, tak betul kan, berkenan kan, sempurna kan. Jadi bersandar pada Tuhan. Amin. Haleluya. Pada tahun 2025 ini banyak kita buat azal, mungkin kita nak buat azal mengkaji firman Tuhan, habiskan Alkitab, mengikut package ataupun package 1 tahun, membaca Alkitab 1 tahun, ada. Jadi mungkin kita buat ketetapan untuk menginjili 1 orang, menginjili ramai orang, tapi 1 orang ni sungguh-sungguh supaya dia dapat mengenal Tuhan, dan belajar lagu rohani, lagu baru, cara belajar main gitar, betul-betul lah dengan angan-angan baik. Mesti sampai luka. Saya main gitar sampai luka, baru dia dapat tebal, kan? Untuk bawa pun dapat tekan chord. Cuma dalam main gitar saya gagal dalam chord F dan chord B minor. Oleh itu saya dapat bawa chord D dan G. So macam so lagu dan G dan D dia bawa semua lagu saya G dan D je. Kalau yang melibatkan B minor, F saya surrender, memang tak boleh. Jadi walaupun bermain sampai luka, putus. Putus luka, baru dia bermain. Kalau tak luka dia tak main. Karena itu cikgu Bernon, cikgu Binjit Bernon. Selagi tak luka mungkin belum cukup poh lah, dah poh kat main gitar, tidak telir, baru dia akan membentuk tebal di bahagian ujung jari, kamu baru mendapat main gitar dengan selesa. Jadi saudara, ini adalah azam. Amin. Azam bukan 1 hari saja, azam bukan 1 minggu, 2 minggu, tapi kita sepenuh hati kita. Azam untuk melihat anak-anak akan lebih baik. Amin. Kerinduan untuk melihat akademik pencapaian anak-anak lebih baik. Tahun ini saya akan bersedia untuk menghadapi kelas yang saya bawa tahun ini ke tahun depan, 4N. Jadi bayangkan kelas ni dia punya pasar, tahu pasar? Peksahan akhir semester, pasar dia. Kalau yang form 1 untuk form 3 itu usia ujian akhir semester. Kalau form 4 dia panggil pasar. Macam nama dia.
pesanan akhir tahun dan pesanan akhir semester dengan kelas 4 yang tidak ada seorang pun yang lulus. Dengan BM mereka bawa semua 30, English mereka bawa semua 30. Saya tahu di mana saya adalah cuma guru kelas. Dan ada 2 subjek yang lulus, PJ dan juga PSB. Yang lain itu semua bawah 30 dan bawah 20. Daripada nomor 1 sampai 43 orang. Jadi, tapi mungkin tren gereja sekolah tertentu lah, dia kumpul semua masalah menteri letak M. Dan semua yang masalah itu letak M, N dan O, 3 kelas ini. Jadi memang akan ada masalah kehadiran, masalah akademik. Disiplin agak kurang, tapi kehadirannya tapi saya perlu belajar, harus pahami mereka. Kalau kita kasihkan data-data mereka, kebanyakan mereka adalah keluarga bermasalah. Bapak tunggal, ibu tunggal, ada yang tinggal dengan nenek mereka. Ini saya perlu hadapi untuk tahun ini 2025. Kelas ini saya perlu hadapi untuk tahun ini. Saya perlu berhadapan dengan apapun masalah mereka. Karena tahun ini adalah tahun experience untuk mereka. Dan masih ada 4 orang lagi yang belum respon untuk hantar IC, daftar SPN. Walaupun ada telefon, tak juga dengar nak hantar IC. Nama IC untuk SPN pun mereka tak jawab. Jangan ada buku teks. Buku teks dah ready, dah ambil gambar. Kita datang nak ambil. Jadi inilah terlalu sistem. Kalau dah di sekolah dah bulan itu, saya harap di dalam masyarakat ini mereka akan bercampur semua kan? Tapi di sekolah dia buat contoh lah. Kalau dalam kelas M dan O akan ada masalah seperti itu. Jadi berdoa untuk sistem pendidikan, berdoa untuk sistem ekonomi, berdoa apa yang berlaku di sekeliling kita. Haleluya. Inilah praktikal kita tahun ini. Menetapkan keutamaan. Seperti saya katakan, kita ada tempat yang selamat. Di tempat kamu sendiri berada, di tempat yang paling jauh, tak ada yang selamat. Ada yang selamat di pelantaran Tuhan. Ada yang selamat di dalam kehadiran Tuhan, rumah Tuhan. Amin. Haleluya. So buat keutamaan Anda untuk rumah Tuhan. Yang kedua, ketetapan untuk komitmen. Komitmen maksudnya kita serahkan diri kepada apa yang kita telah utamakan. Contohlah komitmen kita, bagaimana komitmen kita terhadap LG. Komitmen kita nak bermain musik. Ada orang bersemangat nak main gitar, saya nak main drum tahun ini, saya nak terlibat dalam tim pemusik kita tahun ini. So how is your commitment? Kalau hari ini datang, esok lusa tak datang, esok nak berlatih, esok jangan latih, esok mau tak latih, esok tak berlatih, esok mau latih. Itu susah juga. Saya nak latih dengan dia saja, saya nak tak latih dengan orang lain, saya nak latih dengan dia seorang saja. Ini tentang komitmen. Jadi saudara, komitmen. Adakah kita sanggup untuk komit kepada apa yang kita telah utamakan? Kamu nak berdoa dan berpuasa, adakah kita nak komit untuk apa yang telah kita nazarkan? Ada yang bernazar tahun ini, botakkan kepala supaya mendapatkan jiwa. Haleluya. Bernazar, ketetapan untuk berubah. Seperti firman Tuhan kata, berubahlah. Jangan seperti dunia ini, so berubahlah. Kita berubah, kita mau juga anak-anak kita juga berubah. Berdoa supaya anak-anak kita juga berubah. Amin. Jadi berdoa untuk perubahan. Tuhan boleh ubah. Dalam 2 Korintus 7 ayat 14 jelas kan, jika umatku sanggup untuk merendahkan diri, mencari wajah Tuhan, sanggup berdoa, Tuhan akan dengar dari surga. Amin. Dan Tuhan akan ubahkan, Tuhan akan pulihkan. Itu katanya, Tuhan akan pulihkan. So yang keempat, ketetapan untuk pimpinan Tuhan. Kita mohon tahun ini Tuhan pimpin kita. Pimpin kita untuk buat keputusan dalam hidup kita. Untuk mereka yang ada college, jadi kamu buat keputusan penting dalam hidup kamu. Kalau ini tahun akhir lah, untuk tahun kamu praktikal, intern dan sebagainya, bersandar pada Tuhan.
Mungkin di tempat kamu intern, tempat praktikal nanti kamu dapat menangkan jiwa. Amin. Tempat kamu tinggal, rumah yang kamu pilih, rumah sewa kamu pilih, dapat menangkan jiwa untuk Tuhan. Haleluya. Jadi saudara, semuanya perlukan pimpinan Tuhan. Amin. So, pagi ini mari kita datang pada Tuhan. Mungkin dalam pikiran ada banyak perkara, banyak hal dalam pikiran kita, banyak hal kita nak buat tahun ini. Tahun ini saya nak beli kitab baru, kitab saya sudah dulu. Dan apabila saya berfikir mana saya nak beli kitab, ada lagi tak salvation? Ada lagi kedai Kristen di Wisma? Ada tak lagi di Trinity? Ada lagi? Jarang di sana. Sudah semua guna online kan, semua guna ini. Jadi kita buat ketetapan. Ada beli kitab baru dan aplikasi baru untuk kitab gereja, kitab Bible dan semua, dan mari kita beli dalam banyak-banyak hal. Seperti sebentar dari fikir dalam kahwin, nak musangking, nak tanda tu. Tapi satu hal yang saya dorong, satu hal